Hi, is mis cruthór farta agus is imór Cispheil mé le fearn Cispheil bhhaid cholann. Tá muid chun roinnt scéal na Cispheil a chleachta le chéile. An bhfuil tú ré? Tá sé an-tábhachtach téamh suas san níonn tú aclaíocht ar bith. Scileann! Inniu, ban was I giro an Preabscór. I'm si da áit an gúirt dús. Seo é má áit an gúirt. Anis, hos I dribla na líró da I drón fonta. Tó céim chun tosaí agus léim a drón ciseál. Tá tú giro cúine cearn aga ahóla anas go mai Jesse's fear agad scóra. Bhí sé sin go hiontach maithú. Ban tríú sin an céadúir eile a bhaid tú ar an gúirt Cispheile.